Hola, ¿qué tal, amigos? Estamos en un video más aquí con su amigo el Big Vic. Vamos a enseñarles una técnica milenaria que me pasó el señor Miyagi de cómo prender fuego en un asador. ¿Sí? Tenemos la recaudación de la leña. Tiene que ser finamente seleccionada de los troncos más sutiles y los más chingones de todo aquí el bosque. Una vez que ya tengas esa mezcla de palos majestuosos, procederemos a apilarlos, a hacer una leve pirámide para que el calor se concentre en el mero centro de toda la selva. Entonces vamos a proceder a realizar el mayor invento del hombre, que es el fuego. Entonces vamos a darle. Tiene que ser prender el fuego. Mejor agarren algo, porque si no se pueden quemar. La seguridad ante todos, amigos. Pueden hacer su propia chingadera, que no sé cómo se llama, una bengalita, una madre así. Ya que la tengan debidamente encendida, vamos a proceder a meterla por acá. Amigos, tenemos pequeños detalles técnicos, pero no se preocupen, esto de que prende, no sé cuándo, pero va a prender. Así que no se preocupen. ¡Ay! ¿Qué hago? ¡Oh! No prendí. Y tenemos fuego, amigos. Prendió. Tenemos que ponerle la madera, palitos un poquito más gruesos para que prenda más chido. Espero que no se apague. Mira, ¿qué? Y pues, ¡quieto! Así es como se debe de prender una buena fogata. Acuérdense, la selección de palos es lo más importante. En esta ocasión, estamos listos ya para degustar nuestra comida. Yo soy el Big Vic, nos vemos en la siguiente. Adiós. Ya se apagó.